j'ai posé la question, vous avez dit nature, parce qu'en fait, nous allons entendre l'intérêt des processus dans la nature et le fait que dans la nature, effectivement, on a des cycles qui font qu'il est rare que quelque chose ne soit pas consommé par un autre élément de la nature. Mais en fait, je voulais interroger ce concept de nature parce que autant on pensait à la nature naturelle en début du XXe siècle, autant peu à peu on s'est rendu compte que à peu près tous les écosystèmes avaient été influencés par l'homme et paradoxalement ce sont les anthropologues qui nous ont obligés de regarder cet élément en face. Et puis maintenant nous savons que c'est en fait une coévolution entre les systèmes dits naturels, les systèmes, la faune, la flore, le sol, l'eau, l'homme, les activités humaines et les paramètres écologiques globaux. Donc effectivement, je pense qu'on ne peut plus on ne peut plus imaginer que la nature est quelque chose de fixe, de donné et un référentiel qui va nous servir d'exemple. Alors le gaspillage alimentaire, c'est un sujet, paradoxalement ça a toujours existé, mais c'est un sujet qui est devenu une priorité évidente au niveau mondial à partir de la publication du rapport de la FAO, donc l'organisation internationale qui s'occupe de l'alimentation dans le monde, et qui a sorti des chiffres assez impressionnants de 30% de pertes et gaspillages dans le monde, que ce soit dans les pays développés ou les pays en développement, sachant que les pertes et gaspillages n'avaient pas lieu à la même étape de la chaîne alimentaire. Mais 30% c'est énorme quand on pense que de fait on a une tension sur les ressources produites mais surtout sur les ressources naturelles. Et donc ce chiffre un peu choc a permis finalement un peu dans tous les pays du monde de poser que le sujet des gaspillages était une priorité. Et ensuite comment, où, quoi, pourquoi, et comprendre tous ces mécanismes nous permet de proposer aux décideurs des solutions pour agir. Cela, c'est à mon avis justement ce genre d'action terrain qui est indispensable pour que chacun soit conscient de ses pertes et gaspillages et que chacun soit conscient qu'il peut intervenir, qu'il peut faire quelque chose pour réduire les pertes et gaspillages. Certes les consommateurs, mais là tous les agriculteurs sont très mobilisés, pas tous, mais beaucoup d'agriculteurs sont mobilisés et ont compris que ce qui pour eux n'avait à un moment donné plus de valeur économique ou un surplus difficile à vendre à un moment donné, eh bien ça avait une valeur pour d'autres. Et d'où l'intérêt de cette organisation que je trouve superbe dans son objectif et dont je sais qu'elle a besoin d'augmenter ses moyens.